O South Mugrango Silvana Osoro nereni gabakagweso kebene naboigo korwa ebirengereri byaye kobwatikana ninganeyo kolinda sinsemo yaye nigo bakakomochia omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asokoleta liberera naboigo gotaikerania amagendero chingakia bagakoneke bnanige county ya Kisii ya berege kwira namagega kobwatikana nuko ngusana nao kukogendeta kweneki gwagati ya barai ngana bete igoro busongo ase aba MCA bakeigo section gete aba MCA batebete nge batete go impeach Deputy Governor Monda bono derota yaba gusinga mwaro rwani trend a trend ye impeachment ya Monda is part of the scheme wose era somurobili libo mu governor eri ya kawaida tu yege ntoko ke ntamero mu governor itama etoko ligie ntamero kerase muinyore kero asoeta obisi nigare gutamira ngonyorire county kebwata abaibi kebwata ghost workers akabeka abantu eraini stadium akanya kuomana ngaya kobutanda abantu bari ghost workers ngunya gokorande gento gete ng'abantu mbaibite chibese contractor ngwakanane ngtingwakana mbeo ngango save chibese chio mo Gusii lakini chibese chiao teba save chio mo Gusii no nyene tane ko tenga osebiri besa gete lakini ochibekire gasigete na asebiri milioni 10 chiatakiri ko ibwa bona achibekire asegete rusi ayu bona chio toikire agakora korwabwa akagenda ase omo senator agachorio mo senator agakora akaira na naenda so ngwae ni garengo moibi nini agacha so soro nkonduwa ne bare nkongita bare aya akamagonchoka akagenda ase donya kamwaka magena bono bwonchokire oiranire ase Monda ntare bate yaba MCA kagokora ase Monda inu bari mware ngari ninu agochera inu ekiagera abantu abangire gochera na abange oboibi bori agoteba ng'abana bori bwa KTRH bori agona bataya ng'omanye to oboibi nga twa save chibesa nabwate plan yokobuta omosiyo achagotaya ng'oibire chibesa yeti omutumire koiba baibira amo bona ata ego chase mwana inchi eng'ainereri ata enga bono maito monto kaibire noyo moche morore ata ego kubuta marita lakini ata maito ngana abuta marita ere na marita rasma babuga tu okoba yobo kurumi bakorire ase KTRH batiriri ligori ria nonyene no ICU deposit yarenge 10,000 KTRH bosonge nyagitari ria general one ere 50,000 mago jote yango bugimo bwa kongire na erotiria chibese ichinde bakoria no musiyo yura kinwa nerata go sacrifice musiyo